Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bisikletimi tanıtıyorum. Bike check videosu. Bisikletimiz, hızlıca başlayalım. Bisikletimiz Salkano Impetus. Şu anda tek stok parçası jantlar ve kadro kaldı. Diğer tüm parçalar değişti arkadaşlar. Şimdi önden başlayalım. M615 fren var burada Deore. M615 vites kolu var 10'lu. Reverse Nico Wing Signature Edition bir tane 81 santimlik gidon var. Ama buradan buraya 84 santim. Rise'lı olduğu için öyle. Deore M615 ön frenimiz var. Çok zımba gibi tutuyor ikisi de. Çok memnunum ikisinden de. Ondan sonra Furuş takımım Token. Spacer'lar stok Salkano'nun kendi spacer'ları. Token rulmanlı. Baz modellerinden birisi Token'in. Ondan sonra Rakshaks Recon Gold var önde. Karabaçak tamamen. Bu maşa havalı. Solo Air. Debonair olsa keşke ama Solo Air maşa. 6 kademe compression'ı var. En sonunda da kilitliyor maşayı. Tamamen. Rebound ayarımız var burada. Bu da 6 kademeli gene. Ondan sonra jantlara geçelim. Jantlarımız stok. Weinmann'ın kendi jantları. Salkano Hard Rail XC diye marka basıyor üzerine. Teller galiba DT Swiss'ti. Tel başları No Name. Ön göbek Cruiser XM490. Ön diskimiz Hayes. Frenden bahsetmiştik. QR Quick Release. Şöyle bir şeyden bahsetmem gerekirse maşa 32 inç stanchion'larla geliyor. 32 mm stanchion'larla geliyor. Gidon boğazım stok. Elciklerim artık öldü. Dümdüz oldu. Aykırı bir renk olsun diye yeşil seçmiştim. Ve renk olmadığından dolayı. Yakın zamanda değişeceğim. Ayna kola gelelim. Orta göbeğimiz Haloftek 2 BB52 göbek. Ön dişlimiz Motosuv. 34'te 12 vitese uyumlu maksimum. Zincirim KMC 10'lu. Ayna kolumuz Deore M615. Pedallar titanyum rulmanlı Briviga. Bunlar Erdoğanlardan aldım. Arka rublemiz 10'lu Deore. HG50 bu. M5100 aktarıcımız var burada kilitli. Buradan kilitleyip açabiliyoruz. Kilitleyince arka bacak öne gelmiyor. Kilidini açınca da arka bacak serbest olarak öne gelebiliyor. Bu zincirimizin sarsılmasını engelliyor belli durumlarda. Özellikle merdivenlerde çok işe yarıyor. Ondan sonra arka şeye geçelim. Kısma. Burada Deore M6100 kaliper var. Hayes Avid'miş. Avid G3 diskimiz var 160 mm. Ön arkada 160 kullanıyorum. Selam. Sele İtalya bu hediye. Sele borum ayarlanabilir. Şöyle önde arkada 2 tane vidası var. Buradan açı ayarını yapabiliyorsunuz. Şu anda biraz yukarı bakıyor Sele. Kadromun açıları şu head tube açısı bayağı iniş için uygun. Eğik bakıyor öne doğru. Öne eğik bakması yani ne kadar yere paralel olması o kadar iyi. Lastik kim? Ön lastiğim Continental Race King. Bu eski model Race King. Aldığımdan beri üzerinde bu var. Hala daha eskimedi. Dişleri şöyle duruyor. Arkayı çok eskitiyorum. Crossmark 2 var. En boş paket. Şuradan çekeyim. En boş paket Crossmark 2 var. Bunun da değişme zamanı geldi gibi. Şöyle Cruiser'ın sesini dinleteyim size. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu
Vites kolu hem itince hem de çekince bırakıyor. Bu güzel bir özellik. Eline nasıl gelirse öyle yapıyorsun. Şimdi ben size Cruiser'ın sesini dinleteyim. Böyle. Bisikleti yakın zamanda değiştirmeyi planlıyorum. Güzel bir Enduro'ya geçme planım var. Uzaktan da böyle gözüküyor. Şöyle bir dönersek etrafında. Bu arada Gidon'un Rise'ından bahsetmeyi unuttuk. Gidon 48 Rise, 9 back sweep, 5 up sweep açılarına sahip. Açıları olarak güzel gidiyor. Ben biraz açısını öne vererek kullanmayı seviyorum. Şurada fark ediliyor mu bilmiyorum ama çok yatık kullanmıyorum. Biraz öne doğru veriyorum. Bisiklet bu şekilde. Bisikletin isterseniz ayarlarından bahsedeyim. Şimdi size süspansiyon ayarlarından bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere compression var. Air tüpü zaten. Buna ne kadar hava basarsan o kadar sertleşiyor ama max havasını bassan bile yumuşak. Volume spacer atmadığınız sürece bu öyle mükemmel bir sertleşme yaşamaz. Maşanın üzerinde şu anda 170 PSI var. Compression'ı göstereyim. Bir tık kapalı şu anda compression. Biraz daha sert. Bir tık daha kapattım. Biraz daha sertleşti. Artık sertleşmeye başlıyor iyice. Şu anda 5. tıkta. Şu anda bayağı kapalı. Şu anda tamamen kilitli konuma getirdim. Kilitli konumda da bu kadar çalışıyor. Bu çalışma niye diye soracaksanız, bu RockShox'ın patentli bir sistemi. Direkt tamamen kilitlemiyor. Belli bir boşluk bırakıyor ki ani gelen darbelerde sol yağ tüpünü patlatmasın, maşa damperi çöp olmasın diye. Ondan sonra rebound'u göstereyim. Rebound'u direkt en kısık halini göstereceğim. Şu anda en kısıkta rebound'umuz. Rebound'da niye var arkadaşlar? Eğer siz bir yere atlarken, mesela transfer atarken orta şok rebound'unu kısarlar, kapatırlar. Çünkü transferde sizi geri sektirip düşmenize sebep olabilir. Bu maşa da droplarda çıktıktan sonra sizin bileklerinize çok baskı yapmasın diye rebound'u biraz kapatıyorlar. Ama ben urban attığım için şu anda full açık kullanıyorum ikisini de. Arazide compression'la oynuyoruz ama rebound'a pek dokunmuyorum. Bisiklet bu şekildeydi. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim.